ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: celakalah kamu beramal demi seorang manusia, dan kamu berharap amalmu itu diterima oleh Allah Al-Haq. Ini adalah petanda kebodohan dan kegilaan kamu. Jauhkanlah sifat-sifat buruk itu dari dirimu. Jauhilah sifat rakus, sombong, dan terlalu bergembira. Kurangilah kegembiraanmu dan perbanyak kesusahan atau kesedihan. Kerana sekarang ini kamu sedang berada di negeri yang dipenuhi kesusahan dan kesedihan. Kamu sedang berada di negeri penjara. Sesungguhnya Rasulullah SAW, Nabi kita itu tidak pernah berhenti daripada berfikir. Sedikit gembira dan banyak berduka serta bersedih. Sedikit tertawa. Baginda jarang sekali tersenyum kecuali untuk menyenangkan hati orang lain. Sementara di dalam hati baginda sentiasa timbul kesedihan dan kesusahan. Seandainya bukan kerana para sahabat dalam urusan keduniaan, maka baginda tidak akan keluar dari rumah baginda dan tidak akan duduk-duduk bersama mereka. Wahai hamba, jika khalwatmu bersama Allah itu dipandang sah dan benar, maka batinmu akan tercengang dan hatimu akan bersih. Jadikanlah pandanganmu sebagai suatu ungkapan. Hatimu merajai fikiranmu, sementara ruh dan batinmu menghantarkan engkau kepada Allah Al-Haq. Berfikir mengenai dunia adalah merupakan seksaan dan hijab. Sementara berfikir mengenai akhirat merupakan suatu ilmu dan penggerak kepada hatimu. Seorang hamba yang mahu berfikir akan diberi pengetahuan berkenaan dengan liku-liku dunia dan akhirat. Celakalah kamu sia-siakan hatimu untuk memikirkan dunia, sedangkan Allah telah melepaskan bahagianmu di dalamnya. Allah telah menetapkan bahagianmu dalam suatu masa yang diketahuinya. Setiap hari berganti, maka Allah akan memberimu rezeki yang baru, baik engkau mencarinya atau tidak. Kerakusan dan ketamakanmu
Kerakusan dan ketamakanmu di dunia akan memperlihatkan keburukanmu dalam pandangan Allah dan di mata setiap manusia. Dengan hanya memburu rezeki akan berkuranglah imanmu. Sebaliknya, apabila engkau berhenti daripada memburu rezeki itu, maka imanmu akan bertambah. Jika engkau tidak mempedulikannya, maka akan sempurna dan bertambahlah imanmu. Wahai hamba, janganlah engkau mencampur adukkan antara kesungguhan dengan gurau senda. Selama hati dan jiwamu menyatu dengan manusia, bagaimana engkau akan mampu menyatu dengan penciptanya? Sementara engkau bersekutu dengan sebab, bagaimana mungkin engkau akan dapat tampil bersama Maha Penyebab? Mana mungkin sesuatu yang palsu dapat menyatu dengan yang murni? Mana mungkin sesuatu yang masuk akal akan menyatu dengan sesuatu yang tidak masuk akal? Mana mungkin sesuatu yang berada di sisi manusia akan menyatu dengan sesuatu yang ada pada sisi Maha Pencipta manusia itu sendiri? Alangkah bodohnya manusia yang melupakan penyebab, sementara ia sentiasa bergumul dengan sebab. Alangkah tololnya manusia yang berhenti pada makam kedua dan melupakan makam yang pertama. Melalaikan yang kekal dan berasyik maksyuk dengan yang fana. Kemudian kata musannif, wahai hamba Allah, masya-Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita panjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT karena sekali lagi pada malam yang berbahagia ini berhimpun kita untuk meneruskan pengajian ataupun kajian kitab ya, kepada pelajar-pelajar kita ini dipanggil kajian kitab Fathur Rabbani oleh Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Dan kitab kita ini lebih ya, menjurus kepada kerohanian, menjurus kepada rohaniah ataupun kerohanian, begitu. Jadi sisi pandang yang bermunculan daripada perbincangan kita kebanyakannya adalah menjurus kepada rohaniah, ya kan? Dengan dasarnya baik rohaniah kita, maka baiklah jasmaniah kita. Dan dasar itu adalah daripada hadis baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dan kita sedang atau masih lagi membincangkan majlis kelima secara secara hipotesis, secara persoalan berbangkit adalah bagaimana mau mencapai cinta Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mau sampai kepada cinta Allah Subhanahu wa taala. Mau gunakan istilah hipotesis. Ya, persoalan-persoalan berbangkit. Ya, ada kalanya dengan persoalan berbangkit itu yang membawa kita kepada ilmu. Ya kan? Begitu. Okey. Jadi alhamdulillah terakhir kita didatangkan dengan perbincangan oleh musannif yang Masya Allah ya, pada kita sangat manfaat kerohaniannya, sangat besar pencerahan dalam hal kerohanian ya. Yang mungkin kita pun lalai, kita pun lupa, kita pun kurang berfikir, kita pun tidak mempedulikan, kan ya kan? Khususnya terkait dengan amal tidak akan diterima kecuali yang dilakukan semata-mata kerana zat Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh
Ya, musannif mengingatkan kita melalui teksnya ini. Dan secara ilmunya kita dapat memahami bahawa seluruh amal kita mesti fokus tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah itu jelas. Jadi kalau kita lupa, ambillah itu sebagai peringatan selama-lamanya. Okey. Nah, tentang itu kita berbincang panjang sampai-sampai kita memasukkan dasar-dasar yang telah kita berbincang. Contohnya beramal dan ikhlas. Nah, kita memasukkan dasar ilmunya adalah as-sidqu wal ikhlas. Nah, betapa kita perlu benar dan ikhlas. Sampai-sampai para ulama mengatakan kita tidak akan sampai kepada ikhlas jika tidak benar. Ya kan? Jika kita tidak sampai kepada benar, maka kita tidak akan sampai kepada ikhlas. Nah, itu antara peringatan musannif juga kepada kita. Ya kan? Jadi untuk sampai kepada benar itu, nah di sana perlu kepada ilmu. Ya kan? Jadi para ulama berkesimpulan, kau mau beramal apapun perlu kepada ilmunya. Ya kan? Mana boleh kau beramal begitu saja tanpa kau ada ilmunya. Justru ilmu itu yang menunjukkan kepada kita, kan, apa yang perlu dibuat, bagaimana perlu dibuat, apa implikasinya. Apa itu? Tercabut. Apa implikasinya, ya kan? Nah, semuanya itu ditunjukkan melalui ilmu. Jadi untuk mencapai benar, ya, untuk mencapai benar, tuntutannya adalah ilmu. Adapun untuk mencapai ikhlas, tuntutannya adalah bersih rohaniahmu. Nah, itu fakta ya. Kita sebut, nah kadang-kadang musannif tidak menyebutnya. Jadi untuk mencapai sidq dengan makna benar, ya, dengan makna benar, ya, keperluannya adalah ilmu. Ini selamanya tidak berubah. Okey? Nah, untuk mencapai ikhlas, nah terjemahannya pun ikhlas juga ya. Nah, keperluannya adalah bersih rohaniah. Okey. Nah, kita berkesimpulan sudah 1, 2. Jadi datangnya ilmu tasawuf yang panjang lebar, ya, yang bertahap dan sebagainya, hakikatnya adalah menjuruskan kita kepada benar dan ikhlas. Nah, jadi seluruh amal kita, nah adapun amal itu terkait dengan hidup sampai mati, gitu kan? Seluruh amal kita. Nah, amal itu tidak semata-mata yang dikhitabkan, sembahyang, puasa, zakat, haji, umrah, korban. Kan? Tidaklah semata-mata yang dikhitabkan secara muhkamat, wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Tidak semata-mata itu. Bahkan seluruh aktiviti kita di dalam kehidupan, termasuk hidup sampai mati, ya, itu adalah amal. Yang kemudian disebut itu adalah ibadah. Berarti itu adalah amal ibadah. Hidup kita sendiri adalah amal ibadah, gitu kan? Nah, jadi justru yang menjadikan dia amal ibadah, kesimpulannya kita sebut ibadah saja ya, menjadikan amal hidup kita, amal hidup itu ibadah ya. Amal hidup itu adalah ibadah. Nah, yang menjadikannya ini, paham nggak? Jelas ya? Nah, jadi amal, mizi berniaga, teh tarik mengigau, nah kan, dengan tunangnya. Okey, jadi perniagaan mizi itu menjadi ibadah sekiranya ada sidq dan ada ikhlas. Paham nggak? Nah. Okey.
Terus kita. Kemudian kata musannif lanjutannya sebelum kita sambung. Katanya tidak ada amal terakhir ya, tidak ada amal yang diterima kecuali amal yang dilakukan semata-mata karenanya, kerana Allah SWT. Nah itu tujuan, itu fokus. Itu terkait dengan rohaniah kita ini. Terkait dengan rohaniah. Nah ini, bersih rohaniah. Jadi bersih rohaniah inilah nantinya menjadikan amal kita lillahi rabbil alamin. Nah, maksudnya rohaniah yang bersih nanti betul fokusnya. Okey. Jelas sudah itu. Mudah-mudahan jika kita lalai, nah kita diingatkan kembali. Ya, jika kita terlupa pun kita diingatkan kembali. Nah, tinggal kita memperbetulkan saja. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat pertolongannya kepada kita. Ya, membersihkan rohaniah kita, membersihkan jasmaniah kita. Okey. Dan malam ini kita sambung lagi. Kata musannif rahimahullahu ta'ala. Celakalah kamu. Celaka bukan makian, boleh disebut sudah ya. Celaka daripada perkataan Arabnya wail. Wail bukan makian. Wail adalah suatu warning. Faham tak? Wail adalah suatu amaran. Ya, dalam konteks bahasa Arab, wail adalah satu amaran. Wailak katanya. Ya, kalau kita bersembang, bercakap dengan orang Arab, mereka selalu saja menggunakan istilah itu, wailak. Jadi, kalau diterjemah, celakalah kamu. Ya kan? Hakikatnya dia adalah amaran, bukan makian. Nah, kalau kita celaka itu makian kan? Celaka, kurang ajar, makian. Itu kita. Ini masalah bahasa, masalah budaya. Ya kan? Dipanggil silang bahasa, silang budaya. Ada kalanya pada sisi kita itu tidak ada apa, tapi pada sisi orang lain itu bahaya, betul kan? Nah, pada sisi orang Indonesia butuh itu tidak ada apa masalah apa, butuh, tahu tak? Butuh apa butuh? Apa butuh Mizi? Nah, kau bukan Indon, mah. Ini si merantau ini. Buya tiada, Buya pun Indon juga. Memerlukan. Jadi sebab itu dia tanya, butuh apa Pak? Nah kalau kita, itu silang budaya kan? Itu dipanggil silang budaya. Nah di sana termasuk bahasa. Betul kan? Nah, kalau kita kira bahaya sudah itu. Mau kena lempang Pak kalau ada orang tua-tua kan? Contoh. Macam kita dengan orang Semenanjung dengan orang Sabah pun sama saja, tahu kah? Apa? Aku mau cakap juga, kasih tahu juga, biar malu-malulah. Apa? Yang orang Sabah itu tidak ada hal, tapi kami di sini itu masalah besar sudah. Apa? Si Anu. Apa si Anu? Nah, sebutannya apa? Tak, kan Pak. Burit. Nah, kamu orang bilang burit itu tidak apa kan? Nah, kami cukup bahaya itu, jangan Pak. Di Semenanjung ini jangan guna istilah itu. Nanti orang tampar kita, tahu kah? Dia belum tahu kita siapa, dari mana, paham nggak? Itu contoh. Jadi ini yang kami maksudkan, yang kita maksudkan, apa tadi? Silang budaya. Okey? Sampai-sampai silang budaya itu berlaku, silang bahasa, silang fahaman, itu berlaku mungkin. Okey? Nah, jadi terkait dengan perkataan celakalah kamu, nah ini satu amaran. Hakikatnya amaran ini bukan datang daripada Maulana Mursyid kita. Datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Datang daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kedua-duanya satu bersifat petunjuk dan lagi satu bersifat penunjuk. Nah, kita belajar sudah itu ya. Nah, Allah bersifat petunjuk itu. Manakala Nabi dia bersifat penunjuk ya. Jadi dalam banyak keadaan kita perlu mengikut Nabi kerana dia yang menunjukkan, betul. Nah, begitu. Okey?
Nah, jadi Nabi menunjukkan kepada kita. Kemudian para ulama menjelaskan kepada kita. Itu disebut tadi hakikatnya adalah Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengingatkan kita, yang warning kepada kita, yang memberi amaran kepada kita. Nah, apa amarannya? Kamu beramal demi seorang manusia. Nah, ini terkait dengan pengajian kita yang lalu. Pengajian kita yang lalu, kita perlu beramal demi Allah. Kerana Allah, tujuannya Allah. Nah, kita jelaskan tadi kesimpulannya begitu, ya kan? Demi Allah, kerana Allah, tujuannya Allah. Ya, kita simpulkan begitu. Nah, sekarang kita di warning, ada warningnya, ada amarannya. Ya kan? Kenapa kita terkait dengan amaran ini? Karena mungkin kamu, kita beramal demi seorang manusia. Betul kan? Boleh contohkan mudah, seperti mana perbincangan-perbincangan lain yang kita telah tempuh. Mungkin saja kita beramal, kita bercakap tentang amal ya, ini khilaf ya, bukan ini satu hal. Nah ini, jadi kita beramal kerana satu makhluk. Nombor 2, kerana benda. Nombor 3, kerana hal. Dan nombor 4, kerana perkara. Ini lazim ya. Kelaziman yang berlaku ke atas kita. Beramal tidak kerana Allah. Ya, luar daripada sisi pandang beramal kerana Allah. Beramal dengan tujuan Allah SWT. Luar sisi pandang itu. Nah, kita ada 4 yang lazim ya, boleh sebut lazim. Makhluk, beramal kerana makhluk. Nah, ini mungkin saja manusia, mungkin saja jin, mungkin saja apa. Betul kan? Faham kami Mizi? Nah. Yang kedua, beramal kerana benda. Ada juga apa? Kan? Nah, mau suruh aku sembahyang, okey. Mamak mau suruh saya sembahyang, okey. Tapi mamak kena beli saya motor. Nah, dia pun sembahyang saja. Allah. Kan? Nah, jadi sembahyangnya itu bertujuan mamaknya mau beli motor. Itu contoh. Jangan kiaskan dalam hal-hal yang lain. Okey. Amal kerana hal. Amal kerana hal. Ini pun ada juga. Kan? Contohnya macam mana ya? Contohnya mau murah rezeki. Nah, dia pun berselawat saja. Karena dia diajar selawat ini, rezeki datang di depan pintu rumah. Dia diajar begitu oleh gurunya. Sekarang guru-guru begitu banyak, tahu tak? Baca doa ini, nanti orang perempuan suka kau. Nah, dia pun baca saja doa itu. Jadi dia baca doa itu kerana hal. Halnya apa? Halnya dia mau perempuan suka kepada dia, betul? Halnya apa? Halnya dia mau rezeki datang di depan pintu rumahnya. Ya kan? Paham tak? Nah, itu hal. Contoh ya, boleh contohkan saja secara ringkas. Dan ada kalanya amal itu kerana perkara. Nah, perkara itu macam mana? Bakal bapak mertua ada di sebelah. Allah. Sembahyang zuhur. Bismillahirrahmanirrahim. Sembahyang zuhur. Kenapa Mizi jadi begitu? Rupanya bakal bapak mertua itu ada di sebelah. Paham tak? Nah, itu perkara. Paham betul? Nah, kau pun perlu pikir juga, nanti bakal suamimu tiba-tiba sembahyang zuhur dia jadi imam, nah itu dia baginya. Taranum lagi. Kalau begitu kau bilang dia kau pergi belajar dulu. Boleh kata? Paham Mizi? Nah, itu contoh. Ya, boleh kasih contoh macam mana berlakunya amal selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam skala yang lebih umum. Okey? Nah, itulah. Jadi terkait dengan isu yang disebut oleh musannif katanya, nah, kamu beramal katanya demi seorang manusia.
Nah, mungkin makhluk itu antaranya adalah manusia. Nah, itu Walid contohkan tadi sudah manusia. Kan? Kita telah menyenaraikannya. Dalam pengajian yang lalu kita telah menyenaraikannya. Contoh, pergi ke masjid, pergi ke surau. Kan? Kerana mak mentua ada di rumah, kerana tembakau habis, kerana itu, kerana ini, kerana itu, kerana ini, macam-macam kerana. Terakhir, yang tidak tahu berapa puluh. Nah, baru kerana Allah SWT. Ya? Nah, itu pun ketika kita mau sembahyang saja. Aku sembahyang fardu maghrib kerana Allah SWT. Ketika itu. Tapi ketika mau datang daripada rumah ke surau, rumah ke masjid, nah ada 10 kerana, ada 20 kerana, ada 30 kerana mungkin. Faham betul? Nah, itulah yang merosakkan. Faham tak? Jadi ada bahagian saja kerana Allah. Bahagian-bahagian lain adalah kerana peribadi kita. Betul? Okey. Jadi itulah maksud musannif. Maksud musannif kita sebut sudah tadi. Itulah nasihatnya kepada kita. Kamu beramal demi seorang manusia. Mungkin manusia boleh disebut tadi ya. Dalam skala yang lebih luas, lebih terbuka. Mungkin kerana manusia. Mungkin kerana jin. Ada juga yang beramal kerana jin, tahukah? Kan? Mengamalkan zikir, wirid, macam-macam. Ada juga begitu. Kerana dia mau bersahabat dengan jin. Padahal mau bersahabat dengan jin tidak perlu zikir wirid. Tapi dia diajar begitu oleh gurunya. Dia pun terima, dia amal. La ilaha illallah, la ilaha. Mau apa? Mau bersahabat dengan jin. Faham tak? Nah, ada begitu. Walid, sehari 2 hari ini Walid tengok apa nama di YouTube. Di Indonesia ramai, Pak. Rupanya orang perempuan pun jadi dukun-dukun santet ramai di Indonesia ya. Macam-macam. Ada yang agak Islamik mah. Ada yang agak Islamik gitu. Dia pun selawat, dia pun bismillah, dia pun begitu, dia pun begini. Tetapi itu adalah pengaruh jin. Nah, bila dibincangkan, oh dia beramal begitu, dia beramal begini, wirid itu, wirid ini, wirid macam-macam wirid. Nah, semuanya menjurus kepada komunikasi dengan jin. Faham tak? Tapi rusak kan? Nah, itu contoh. Nah, Walid kasih contoh supaya kita orang nampak. Nah, itu. Okey. Jadi katanya, musannif menggunakan dalam teks ini dia mudahkan saja, dia simpelkan saja, dia menyebut manusia saja. Okey? Kemudian katanya, kamu beramal demi manusia dan kamu berharap amalmu itu diterima oleh Al-Haq. Nah, ini paling buruk, Pak. Kita beramal kerana makhluk. Kita beramal kerana benda. Kita beramal kerana perkara. Kita beramal kerana hal. Tetapi kita mengharapkan amal itu diterima oleh Allah Al-Haq. Apa itu mungkin? Nah, itu pertanyaan-pertanyaan ilmiah ya. Sama saja seperti kita sebut sebelumnya dalam pengajian kita yang lalu. Kita beramal bukan kerana Allah. Tapi kita mengharapkan Allah memberikan kita, menerimanya, memberikan pahala begitu, begini, begitu, begini. Mana mungkin begitu, kan? Di sana ada nisbah syirik jika dibincangkan secara usuluddin, ya kan? Ada nisbah syirik. Apa? Nah, kita syirik dengan manusia, kita syirik dengan makhluk, kita syirik dengan benda, kita mensyirikkan Allah dengan hal, kita mensyirikkan Allah dengan perkara. Syirik itu kita belajar sudah ditolak oleh Allah SWT di dunia sampai akhirat. 2 dalil yang Walid kita datangkan sudah. Ya kan? 1, innallaha la yusyriku, innallaha la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Surah Al-Isra kah itu? Surah An-Nisa ayat berapa? Jangan kut-kut bagi. Kau bukan masa kut-kut lagi. Nah, jangan ada anak-anak murid Walid yang berkut-kut saja. Nah, sekarang masanya ingat. Nah, 2 tahun, 3 tahun berlalu sudah. Nah, 42 bilang Miki. Tadi 69, sekarang 42 turun. An-Nisa. Kita tidak ada ni, jam-jam semua belum datang. Okey, itu innallaha la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Nah, itu terkait dengan Allah tidak terima syirik di hari akhirat.
Nah, jika kita membawa syirik sampai ke hari akhirat, nah kita antara hamba yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pasti, itu jelas. Nah, lagi ayat lain surah apa? Surah Al-Kahfi ayat 110. Nah, itu ingat, Pak. Selalu sebut saja ingat. Nah, kamu orang pun kalau mau ingat sebut-sebut selalu. Jangan mau main gitar dalam surau lah, begitulah, beginilah. Itu mili ku dengar sudah. Jangan mili. Nanti ku buang begitu saja, tahukah? Okey. Apa Allah SWT sebut? Nah, Allah SWT sebut tentang tidak menerima syirik di dunia. Berarti amal kita yang terkait, terhubung dengan syirik ditolak. Nah, itulah firman Allah SWT. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Sesiapa yang mengharapkan Allah Subhanahu wa taala terima. Kan? Ada dua terjemahan tu, liqa'a rabbih dengan makna bertemu Tuhan. Para ulama tafsir mengatakan bertemu Tuhan itu maksudnya Allah terima diri kita. Begitu. Kan? Nah, adapun tentang Allah menerima diri, nah itu dari dunia lagi kan? Bukan cerita akhirat lah itu, cerita dari dunia. Nah, faman kana yarju liqa'a rabbih, sesiapa yang mengharap Allah menerima dirinya, nah, itu terjemahan kita, maudhu'i. Falyamal amalan salihah, hendaklah dia melakukan amal-amal yang baik. Nah, lakukan amal yang baik itu cerita dunia kan? Nah, bukan cerita akhirat, Pak. Nah, berarti di dunia itu. Falyamal amalan salihah wala yusyrik, dan janganlah ia mensyirikkan Allah SWT dalam ibadahnya, bi'ibadatihi ahada, dengan segala sesuatu. Nah, itu dalil yang menunjukkan bahawa dalam ibadah kita, dalam amal kita tidak boleh ada syirik. Dan syirik itu menyebabkan amal kita tertolak. Nah, itu fakta yang sangat jelas. Tidak ada siapa pun menafikan. Kecuali Jabariyah saja. Ya, itu perbincangan tentang amal baik, amal tidak baik sebenarnya sia-sia saja. Perbincangan tentang itu dalam Tuhfatur Raghibin nanti kita sampai. Okey? Nah, jadi jelas. Ya, faktanya sangat jelas. Nah, kemudian musannif menyebutkan dalam kitab ini, kamu beramal demi seorang manusia. Nah, syirik sudah itu. Syirik antara Allah dengan manusia. Ya, kita perluaskan lagi. Boleh jadi syirik antara Allah dengan makhluk yang lain. Boleh jadi syirik antara Allah dengan benda. Boleh jadi syirik antara Allah dengan hal. Boleh jadi syirik antara Allah dengan perkara. Betul. Jadi bagaimana Allah Subhanahu wa taala boleh menerima sedangkan adanya syirik di dalam amal kita? Nah, jadi faktanya jelas sudah itu. Okey. Kemudian kata musannif, ini adalah petanda kebodohan dan kegilaan kamu. Allah. Sangat terpukul bagi kita kan? Terpukul, Pak. Jika begini kita, jika begini keadaannya kita dalam beramal, kata musannif, ini adalah petanda, sign. Petanda, tanda, ataupun menunjukkan, ya kan? Perkataan tanda, petanda itu berarti menunjukkan. Jadi katanya, ini adalah petanda, menunjukkan kebodohan dan kegilaan kamu. Benar, betul. Menunjukkan kita sebenarnya bodoh dan gila. Allah, Masya Allah. Betul. Betul. Bodoh kan? Kita yang bodoh. Jadi kita beramal, tujuannya bukan Allah, bahkan kita syirik kepada Allah, tapi kita mau kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bodoh. Jadi lawan bodoh itu cerdik, gitu kan? Yang cerdiknya bagaimana?
Cerdiknya kita buat amal kerana Allah. Maka wajar ya, kita mendapatkan sesuatu kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Okey. Nah, tentang hal ada pertanyaan ya, sekejap. Dia tanya contoh hal dan perkara. Okey, hal dan perkara ini contoh Walid ulang saja. Hal dan perkara ini macam orang beramal untuk kebal. Itu contohnya. Kan? Nah, dia pun baca doa itu, doa macam-macam doa dia baca. Nah, jangan kamu orang mau dengar doa apa, aku pun mana tahu kebal, aku pun kau iris tembus saja. Luka saja, tahu tak? Jadi dia pun beramal. Mungkin zikir dan sebagainya. Jadi tujuannya untuk kebal. Itu contoh. Faham tak? Okey, sudah. Nah, jadi katanya ini adalah petanda ai menunjukkan ya. Jadi dhabitnya petanda ai menunjukkan ya, supaya kita lebih senang menghazamkannya sebagai maklumat, menghazamkannya sebagai ilmu. Ini adalah petanda ai menunjukkan kebodohan. Nah, betul. Kebodohanlah yang menjadi punca kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kebodohanlah punca kepada seluruh penyakit rohaniah. Kalau kita simpulkan penyakit rohaniah itu dalam skala yang umum, syirik, nifak, fasik. Nah, itulah penyakit rohaniah. Ada kalanya kita menghimpunkan ketiga-tiganya sekali dalam diri kita. Ada kalanya kita menghimpun satu, ada kalanya kita menghimpun dua. Kan? Nah, apapun keadaan menghimpunkan itu di dalam diri kita adalah satu kebodohan. Sama ada kita menghimpunkan syirik dalam rohaniah dan jasmaniah kita, atau kita menghimpunkan nifak dalam rohaniah dan jasmaniah kita, ataupun menghimpunkan fasik dalam rohaniah dan jasmaniah kita. Itu adalah kebodohan. Okay? Dan kita perlu keluar daripada kebodohan itu. Kerana kebodohan itu tidak membawa untung, keberuntungan apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala, bahkan rugi saja. Ya kan? Kita berjumpa sudah hadis, di mana kita jumpa ya? Kita baca hadis di mana? Mukasyafatul Qulub. Kan? Hadis tentang ramai yang solat tapi tidak dapat apapun daripada solatnya, ramai yang berhaji tapi tidak dapat apapun daripada hajinya, gitu kan? Ramai yang berpuasa tapi tidak dapat apapun daripada puasanya. Nah, ini semua kenapa? Terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi. Mungkin saja ada syirik, mungkin saja ada nifak, mungkin saja ada fasik. Dan paling rendah kita katakan mungkin saja fasik. Nah, jahil di sana termasuk fasik. Jahil ilmunya, gitu kan? Allah, ya Allah. Jadi mengaku saja, Walid mengaku saja, Walid memang penuh dengan kebodohan. Ya kan? Nah, selain daripada kebodohan apa? Dan kegilaan Allah. Gila. Sebab itu Imam Ghazali baca saja Ihya Ulumuddin ya. Orang yang tidak menepati hak Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan ini sebenarnya mereka gila. Imam Ghazali menyebutnya begitu. Betul. Tidak menepati hak Allah. Apa maksud tidak menepati hak Allah? Syirik, munafik, nifak dan fasik. Itu tidak menepati hak Allah. Kerana hak Allah Subhanahu wa taala itu lillahi rabbil alamin, disebut begitu. Nah, itu yang menepati hak Allah. Luar daripada lillahi rabbil alamin, nah itu berarti kita syirik kepada Allah, kita nifak kepada Allah, kita fasik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita Imam Ghazali gila. Nah, sekarang kita berjumpa dengan Maulana Syekh Mursyid kita. Dia pun menyebut gila juga. Jadi sudah berapa lama kita gila? Nah, itu yang kita perlu persoalkan. Walid 54 tahun sudah. Tahun depan 53. Tahun depan lagi sekali 52. Semakin muda ke? Kan? Nah, berarti sepanjang tempoh itu ku gila. Faham kami Mizi? Nah, jadi kalau gila yang syar'i, nah itu satu hal. Ini bukan gila yang syar'i.
Kalau gila yang syar'i itu berarti gugur taklif syarak gitu kan. Nah, bebas, terbebas, terlepas daripada taklif syarak, terlepas daripada ikatan syarak. Tidak solat pun tidak apa. Nah, itu apa ya? Itu gila syar'i panggil. Ini masalahnya bukan gila syar'i. Nah, kemudian lalu disebut gila apa? Inilah yang disebut gila dunia. Ya, nanti kita berjumpa dengan hadisnya di depannya. Inilah yang disebut gila dunia. Sampai-sampai dunia mempengaruhinya. Dan dalam dunia itu ada apa? Dalam dunia itu ada makhluk, ada benda, ada hal, ada perkara. Semua ini mempengaruhinya. Sampai-sampai dia mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak nampak lagi Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita berbincang tentang nampak, betul? Kemarin dulu, kan kemarin Tuhfatul Raghibin. Nah, otak aku ini ingatlah. Saja otak tua saja, enjin tua saja. Kalau enjinku muda, nah, tidak tahu mau ingat apa lagi. Tahu tak? Okey. Allah, ya Allah. Jadi betul kita gila kan? Jadi betul kita bodoh kan? Nah, betul. Boleh akui saja. Kalau kebodohan itu terkait siapa? Terkait aku. Kegilaan itu terkait siapa? Terkait aku. Nah, kan? Apa wajarnya? Apa rasionalnya? Nah, kita bincang tentang rasional. Bahwa kita bodoh, bahwa kita gila. Apa rasionalnya? Nah, segalanya pinjaman daripada Allah. Betul-betul. Segalanya. Nah, ini termasuk roh kita. Segalanya merupakan pinjaman daripada Allah SWT. Yang di zahir kita, yang di batin kita. Allah pinjamkan semuanya untuk hidup, termasuk roh kita. Kemudian Allah meminjamkan kepada kita seluruh keperluanmu. Nah, kau perlu apa untuk hidup? Kau perlu nasi? Nah, Allah sediakan beras. Kau perlu apa? Ikan, ayam, kijang, kerbau, sapi. Apa saja kau perlukan, Allah sediakan. Dan dirizkikan kepadamu. Nah, hakikatnya makan itu nomor 2, bah. Ada lagi keperluan-keperluan untuk hidup yang lebih apa ya, lebih utama. Udara yang kita sedut. Kan? Nah, itu lebih utama, bah. Tanpa udara itu kita mati macam ikan keli saja, tahu kah? Keras. Nah, berarti udara itu lebih perlu kan? Nah, Allah pinjamkan kepadamu setiap hari, setiap saat, setiap waktu. Betul ni? Semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kau beramal bukan untuknya, kau beramal untuk yang lain daripadanya. Kau syirik kepadanya. Tidakkah itu kebodohan? Tidakkah itu kegilaan? Betul miji kan? Paham betul? Nah, aku baik tu. Oh, esok aku mau duduk sorang-sorang di ujung sana. Aku mau buat amal saja. Allah, ya Allah, ampunkanlah ya Allah. Allah maghfir lana dzunubana ya Allah, ya Karim. Kemudian kata musannif, jauhkanlah sifat-sifat buruk itu dari dirimu. Kalau dibaca dalam teks asalnya, wahai anak-anak, katanya jauhkanlah sifat buruk itu dari dirimu, kata Syekh, kata Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, dia membahasakan dirinya, dia bercakap dengan muridnya sebagai anak-anak, nama kita. Nah, jadi sama saja ya, kita ambil pengajaran. Jauhkanlah sifat buruk itu dari dirimu, hai murid. Nah, itu termasuk Walid. Walid pun murid saja kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Murid jauh, bukan murid dekat. Kan? Jauhkanlah. Nah, lebih tepat kita katakan apa ya? Bersihkanlah. Sifat buruk itu adalah jumlah kotoran, itu kan? Kotoran rohaniyah. Sebahagian daripada yang disebutkan sebagai kotoran rohaniyah. Nah, kita perlu buang itu. Jauhkanlah, bersihkanlah sifat-sifat buruk itu dari dirimu, dari diri kita. Nah, di sana ada berapa diri? Nah, ada 2 diri. Betul. Rohaniah dan jasmaniah. Nah, bersihkan daripada rohaniah kita. Bersihkan
daripada jasmaniah kita. Nah, itu dikatakan sifat buruk, betul kan? Nah, ada yang menggunakan istilah buruk, ada yang menggunakan istilah kotor, lebih ekstrim lagi, ada yang menggunakan istilah najis. Itulah najis-najis rohani katanya. Masya Allah. Kemudian kata musannif lagi, jauhilah sifat rakus. Buang yang buruk, yang kotor kita buang ya. Jangan ada pada rohaniah kita, jangan ada pada jasmaniah kita. Selanjutnya, jauhilah sifat rakus. Rakus, perkataan yang wajar dengan rakus adalah tamak, kan? Nah itu. Ya. Jauhilah sifat rakus, naaikan dengan tamak. Ya, karena tamaklah kita tidak pernah mencukupi, tidak pernah memadai. Karena tamaklah. Dan tamak itulah yang mencetuskan berbimbang. Ya, kita belajar di mana? Kita belajar di Mukasyafatul Qulub juga. Sebab-sebab kita tidak khusyuk di dalam salat, itu kan? Nah, antaranya adalah kerana fikiran kita sibuk dengan dunia. Itu antaranya. Baru saja kita belajar. Jadi kita faham daripada kitab Mukasyafatul Qulub Imam Ghazali, karya Imam Ghazali ini ya. Jadi berfikir, sibuk berfikir dengan dunia, nah itu artinya berbimbang. Itu istilah kita, kan? Nah, berbimbang sesuatu yang ditentukan oleh Allah, yang telah ditetapkan oleh Allah. Karena berbimbang terhadap hal dunia yang tidak habis-habis, nah itu salah satu faktor kenapa kita tidak khusyuk di dalam salat. Nah, itu perbincangan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Jadi kalau kita kaitkan dengan hal ini, sama saja, Pak. Karena tamak itulah yang menyebabkan kita hilang fokus. Kita hilang hala tuju. Yang sepatutnya lillahi rabbil alamin. Jadi kerana itu, kerana ini, kerana itu, 20 kerana, 30 kerana, dan mungkin ratus-ratus kerana. Betul kan? Nah. Jadi Allah itu tidak mempengaruhi kita. Itu istilah. Yang mempengaruhi kita adalah makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, rugi kita kan? Sangat rugi. Allah, ya Allah. Okey. Kemudian katanya apa lagi? Sombong. Nah, termasuklah jauhkanlah. Bersihkanlah diri kita, rohaniah dan jasmaniah, daripada sombong. Ini sombong dalam istilah Arab dipanggil takabbur. Takbur ay takabbur. Itu teks Arabnya, perkataan Arabnya. Terjemahannya adalah sombong. Ya, Allah menyebut tentang makhluk Allah yang pertama sekali sombong adalah iblis. Betul kan? Nah, daripada iblis itulah kemudian makhluk-makhluk yang lain terpengaruh dan menjadi sombong. Aba wastakbara. Nah, ayat yang bunyi begitu kan? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nah, dia itu iblis. Takbur. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nah, karena sombongnya itu menjadikan dia kafir. Nah, hal yang sama berlaku kepada kita. Sombong itu boleh menyebabkan kita kafir. Kafir dalam konteks ilmu tasawuf maknanya apa? Tertutup bukan terbuka, tertutup mata hati. Kau ini macam minum ketom saja, Mizi. Buta, okey, Pak. Kau sebut buta tadi kan? Oh, aku salah, Pak. Minta maaf. Buta mata hati, bilang Mizi. Ya, betul. Sombong. Nah, karena sombongnya iblis, dia buta. Ya kan? Buta. Kita sebut buta mata hatinya, buta rohaniahnya. Sehingga dia melihat dia lebih mulia daripada Adam AS. Dia tidak menyedari bahawa dia melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Dalam konteks tasawuf, nah kita sebut sudah tadi, sama saja maknanya. Ya, buta. Tertutup mata hatinya. Sampai bila-bila dia tidak akan kembali kepada Allah SWT. Maka kita pun sama saja, kan? Boleh jadi begitu, bah. Ada dalilnya, kalian tahu? Kau pandai cakap saja, apa dalilmu? Dalil terkait dengan
Buta mata hati itu. Kau jangan sekarang mau ingat-ingat sudah. Nanti kau mau jadi ustaz, baru tahukah? Nanti orang bilang, kau apa dalil kau? Tidak ada dalil. Susah. Kan? Ini ada dalil. Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Ayat berapa? Buya, tengok saya. Dia tulis besar-besar di situ, semua orang pakai tulis. Dia pengajian malam ni pengajian yang melibatkan semua. Murid muda, murid tua, semua ada. Kan? Jadi mungkin selalu kita mengaji ada catatan. Yang mengaji hari Sabtu saja dia tak ada catatan. So kita bantu-bantu untuk, silakan. Kita bantu-bantu untuk sama-sama tahu, sama-sama ingat kurang-kurangnya dalil. Ya kan? Innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Bila tertutup mata hati itu, boleh ringkaskan ya, tertutup mata hati sudah. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, nescaya Allah tidak akan mengampunkan mereka. Lam, selama-lamanya. Ya kan? Allah tidak akan mengampunkan mereka selama-lamanya. Wala liyahdiyahum sabila, dan tidak memberikan mereka jalan keluar. Tidak menunjukkan mereka jalan keluar. Surah An-Nisa 137. Balik kena baca ayat ni. Ini terkait dengan hal yang kita duk bincang ni. Okey, jadi kita berbincang dari sudut, dari disiplin ilmu tasawuf, ilmu kerohanian yang menerjemahkan kafir jadi kafir. Sombong itu membawa kepada kafir dengan makna tertutup mata hati. Ya, jadi jangan kita silap. Walaupun dari sudut usuluddin kafir itu batal iman, batal Islam. Ya, dari sudut fiqh kafir itu berarti murtad. Tapi dari sudut tasawuf kafir itu adalah buta, kata Mizi buta istilahnya, ya, lain tertutup mata hati kita, ya, menyebabkan kita tidak ada jalan keluar, mau kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terus sesat sampai kita kembali sampai mati. Nah, itu maknanya. Puncanya apa? Puncanya sombong, ya kan? Jadi itu aku sebut tadi, makhluk pertama yang sombong adalah iblis. Nah, kerana sombongnya Allah menutup mata hatinya, sesat terus dia. Faham tak? Nah, begitu juga kita. Sombong kita, Allah akan tutup mata hati, sesat terus kita. Nah, justru itu jangan ada sifat sombong. Jelas Mizi? Buang bersifat sombong. Sombong apa? Semua mau jadi tanah, datang dari tanah, makan sumber-sumber dari tanah juga, dan akan kembali menjadi tanah juga, gitu kan? Tanah berarti di bawah tapak kaki kita. Majasnya, jangan kau selalu memandang ke langit, perlu sekali pandang ke tanah juga, pandang ke bawah, itu majasnya, gitu kan? Paham betul? Okey. Dan katanya, dan termasuk yang kita perlu jauhkan ya, termasuk yang kita perlu jauhkan, bersihkan tadi. Dan terlalu bergembira. Nah, itu pun kita perlu bersihkan juga dari kita. Dan terlalu bergembira, dengan makna mudahnya seronok, penuh dengan keseronokan. Nah, itu kan? Nah, ini pun kita perlu bersihkan. Kenapa? Penuh dengan keseronokan itu adalah lambang kelalaian. Ya. Penuh dengan keseronokan dunia, itu maksudnya. Itu adalah lambangnya kelalaian kita. Nah, jadi maksudnya apa? Maksudnya apabila kita terlalu seronok dengan keduniaan kita, sebenarnya kita sedang lalai daripada Allah Subhanahu Wa Taala.
Kita sedang lalai daripada peringatan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kita sendiri pun dalam hukum alam, dalam hukum dunia ini pun, misalnya kan, masuk hospital, nah kita diberitahu oleh doktor jantung kita daripada bentuknya begitu dia jadi bintang-bintang sudah. Wah, kita tidak boleh tidur sudah, kan? Kan? Atau dia kasih tahu buah pinggang kita misalnya, oh, Encik punya buah pinggang out. Nah, kita pun tidak boleh tidur sudah. Pikir saja, kan? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan kepada kita lagi banyak dari ini, dari doktor itu kan. Doktor itu kasih tahu jantung saja, doktor itu kasih tahu buah pinggang saja. Allah Subhanahu wa taala kasih tahu kita azab sengsara yang sifatnya ada selama-lamanya. Ya kan? Nah, langsung kita tidak susah hati kan? Nah, itulah kita. Allah bercakap tentang azab sengsara. Berapa banyak di dalam ayat itu? Berapa banyak di dalam Al-Quran? Pernah kau rasa susah hati? Pernah kau rasa bimbang? Pernah kau rasa takut untuk berdepan dengan hal sebegitu? Itu pertanyaan kepada kita semua. Walid pun sama saja. Faham betul? Nah, yang ada kita syok saja. Kuki. Gelak daripada pagi sampai malam, malam sampai pagi. Seronok saja macam ayam daging, tahu tak ayam daging? Ha? Ayam daging tahu Mizi? Ayam yang orang belah di Reban tu. Ayam cucuk itu. Kita tahu ayam daging. Itu orang panggil ayam daging, tahu tak? Nah, dia seronok saja kan? Kau pergi bila-bila pun, di Reban itu dia seronok saja. Kuki, ayam daging. Nah, nanti orang masuk dalam bakul, naik lori pun dia macam itu juga, Pak. Kokek, dia ketawa saja. Sampai masuk market pun dia ketawa juga. Nah, ketika orang ambil dia keluar daripada kota, dia pun ketawa juga, Pak. Bebas. Nah, ketika pisau potong dia punya leher, baru dia teriak, Pak. Nah, kita pun macam itu juga kan? Rono saja. Happy. Man. Jadi bukan masalah. Apakah tidak boleh happy? Boleh, Pak. Kan? Tapi patut padan. Jangan sampai kita happy, kita syok, kita happy. Kita tidak ada ruang untuk memikirkan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada ruang untuk memikirkan tazkirah, pesanan-pesanan, amaran-amaran Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran itu kepada kita. Faham tak? Nah, itu. Memang betul, manusia ini kadang-kadang dia cari syok. Dia syok begini, dia mau cari begini, tidak syok, dia cari syok begitu. Begitu tidak syok, nanti dia cari syok begini. Nah, manusia ini akan cari saja untuk syok. Nah, sekarang kita tahan ya, kita tahan. Kita cari untuk syok dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh kah? Dengan karena tidak ada syok sebenarnya, melainkan orang yang berhubungan dengan Allah SWT. Dalilnya apa? Ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan, mendamaikan, membahagiakan hati, melainkan dengan mengingati Allah, melainkan dengan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa yang namanya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, nah itulah yang nantinya membawa kita kepada kebahagiaan, kedamaian, ketenteraman dan sebagainya. Dan apa yang namanya bukan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala atau sebaliknya, nah itu yang membawa kita kepada serabut, membawa kita kepada apa ya? Kepada tidak tenang, membawa kita kepada berbimbang, itu istilah kita, membawa kita kepada serabut dan sebagainya. Nah, jadi kita baca dalil kan. Soalnya kita yakin atau tidak yakin dengan Allah. Jika kita yakin dengan Allah, Allah menyatakan tidak ada yang menenangkan hati, tidak ada yang membahagiakan, tidak ada yang mendamaikan. Allah sebut hati di situ kan, karena hati itu tempatnya rasa dan perasaan. Jadi isu bahagia, tenang, damai, syok,
Suka itu adalah rasa dan perasaan. Betul? Jadi mau buang di mana? Dalil yang menunjukkan bahawa tenang, damai, syok, happy semuanya dalam berhubungan dengan Allah SWT. Itu kan? Nah, jadi kalau kita tidak syok, kita tidak happy, nah barangkali kerana hubungan kita dengan Allah SWT tidak bagus. Hubungan kita dengan Allah SWT, apa kita mau sebut? Kurang dan sebagainya. Itu kan? Nah, itu muhasabah kita. Allah ya Allah. Jadi pesannya musannif, ya, antara perkara yang kita perlu buang daripada, antara sifat buruk ya, yang kita perlu buang daripada rohaniah dan jasmaniah kita adalah jangan terlalu bergembira. Jangan terlalu syok, terlalu happy, mencari happy dunia. Nah, itu maksudnya. Ya, kita ubah sekarang. Kita ubah mencari happy, mencari syok, mencari bahagia, mencari damai, mencari tenteram dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham betul? Lalu musannif menambah, katanya, kurangilah kegembiraanmu. Seperti kita sebut tadi, kan? Kurangilah. Nah, kita pun tidak mau kita dalam hal ini kita pun tidak boleh ekstrim dengan meletakkan, jangan, kita tidak boleh seronok kah? Boleh. Jadi sebab itu musannif pun dalam terjemahan ini pun menggunakan istilah kurangilah. Jangan keterlaluan. Jangan berlebih-lebihan, kan? Jadi mengukur macam mana keterlaluan berlebih-lebihan. Nah, Walid kasih sudah ukuran tadi, pagi sampai malam, malam sampai pagi, macam ayam daging. Walid kasih itu ukurannya, kan? Sampai-sampai kita tidak ada masa, tidak ada ruang untuk memikirkan urusan kita dengan Allah, amaran-amaran Allah. Nah, jadi mau cari syok saja misalnya. Sampai-sampai tidak ada lagi mau syok. Nah, hisap dadah lah, ais lah, itulah, ketom lah, apa. Ini itu mau syok. Ceritanya kan, bukan lebih. Mau cari syok. Jadi kata musannif dalam nasihatnya, kurangilah kegembiraanmu. Jadi kurangilah kegembiraan atau apa yang kita sebutkan tadi, seronok, syok. Ya. Kegembiraan, ais seronok, ais syok. Mau apa istilah lagi kita mau masukkan? Itu saja kan? Kurangilah. Jadi kurangilah dengan maksud jangan berlebih. Jangan terlampau. Nanti kita terlalai dengan hal itu. Nah, kita pun tidak peduli urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu dalam orang-orang kerohanian dia ada fasa, tahukah? Orang-orang kerohanian. Nanti kita sebut orang-orang kerohanian dulu ya. Nanti sampai satu fasa kita sebut tarekat. Gitu kan. Nah, mereka ada kaedah, ada metod. 1 bulan, ada 3 hari suluk misalnya. Begitu kan. Metod ini digunakan oleh sahabat-sahabat kita dalam jamaah tabligh. Langsung, tidak langsung. Nah, itulah metodnya. Keluar 3 hari. Gitu kan. Jadi kalau tanya Walid, bolehkah Walid saya mau keluar 3 hari? Silakan. Nah, mau keluar seminggu? Silakan. 40 hari? Silakan. Nah, jika kau masih belajar, jadi masa ditumpukan kepada belajar, nah gunakan metode lain. Kan? 3 hari, metode suluk misalnya. Nah, itu. Okey. Terus. Dan katanya, dan perbanyak kesusahan atau kesedihan. Jadi digantikan dengan apa? Ya, kita mengurangkan kegembiraan, syok yang keterlaluan, syok yang melampau itu. Jadi kita mau gantikan dengan apa? Gantikan dengan kesusahan atau kesedihan. Ini istilah saja ya. Nah, kalau kita mau sebut, gantikan dengan tafakkur, itu istilah ilmu ya, istilah ilmu tasawuf ya. Gantikan dengan tafakkur ya. Kontens kepada tafakkur itu apa? Mesti ada isinya, mesti ada kontensnya kepada tafakkur itu apa?
Kontensnya adalah urusan dirimu dengan Allah, urusan dirimu dengan akhirat, urusan dirimu dengan agama. Nah, itu kontensnya. Jadi contohnya bagaimana? Contohnya kita fikir, bah. Ya kan? Kita tafakur, merenung salah silap kita, dosa-dosa kita. Nanti di akhirat kita mau berdepan mizan, hisab, bagaimana. Nah, itu contoh konten-konten yang perlu ada ya di dalam apa kita sebut tadi? Tafakkur, gitu kan? Nah, jadi, boleh saja kita menyebut sisi lain adalah perbanyakan tafakkur. Nah, kita belajar sudah untuk menjadi hamba yang bersyukur pun ada 3 syaratnya, ya kan? Untuk menjadi hamba yang bersyukur pun ada 3 syaratnya. Itu kita belajar. Syarat yang paling besar sekali ilmu. Dengar sih? Nah, itu yang paling banyak, paling besar. Untuk menjadikan kita hamba yang bersyukur saja. Nah, yang keduanya zikir, gitu kan? Nah, kita susun ya, kita susun. Yang pertama ilmu, yang kedua tafakkur. Nah, yang ketiga zikir. Nah, jadi kita terbalikkan, terbalik ala Melayu. Kalau terbalik ala Arab, dia memang terbalik sudah. Kita terbalikkan ala Melayu. Okey. Jadi, untuk menjadikan hamba yang bersyukur. Menjadikan hamba yang bersyukur ada 3. Ya, kita melayukan sekarang. Ilmu yang paling utama adalah ilmu. Itu paling utama. Ilmu terkhusus dengan diri kita. Paling utama. Kedua, tafakkur. Tafakkur. Dan yang ketiga, zikir. Ini susunan kita, susunan semula ya. Jadi, sekarang kita dapat ilmu. Yang kita dapat sekarang adalah ilmu. Ilmu nanti membawa kita kepada tafakkur. Itu. Ya kan? Kontens kepada tafakkur itulah yang kita sebutkan tadi. Terkait dengan Allah. Diri kita dengan Allah. Diri kita dengan agama. Ya. Diri kita dengan apa? Persoalan akhirat dan sebagainya. Itu contoh disebutkan. Nah, itu. Okey. Jadi katanya perbanyak kesusahan dan kesedihan. Jadi bukan makna kesusahan itu dengan makna literalnya daripada kau senang kau jadi susah, bukan. Ya kan? Makna maudhu'nya bukan literal ya, bukan makna istilahnya. Makna maudhu'nya adalah yang kita sebutkan tadi, tafakkur. Jadi perkataan kesusahan dan kesedihan itu disimpulkan kepada tafakkur. Nah, perbanyakkanlah tafakkur. Ya. Boleh fahamkah? Okey. Ada hadis ya tentang tafakkur. Walaupun hadis itu sifatnya fadail, sifatnya fadilat saja. Bukan muhkamat ya. Nah, Nabi SAW bersabda, tafakkaru sa'atan. Ada versi yang berbeza. Khairu minad dunya wa ma fiha. Tafakkur itu lebih baik. Tafakkur sesaat itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Nah, ini fadilat saja ya, bukan hukum. Nanti pulang rumah semua orang tafakkur saja. Sembayang pun tidak. Kenapa? Dia bilang lebih bagus daripada dunia dan isinya. Ini kan? Itu fadilat saja. Nah, hadis lain mengatakan tafakkur itu lebih baik daripada solat sunat. Solat sunat 70. Ada yang mengatakan 7,000. Ada yang mengatakan 70 rakaat. Itu hadis ya. Hadis yang menjadi motivasi untuk kita beramal. Okey, itu tentang tafakkur. Jadi dengan sendirinya, tafakkur itu nanti membawa kita kepada bimbang tentang akhirat kita. Begitu kan? Bimbang bagaimana mau menghadapi mahsyar. Bimbang bagaimana mau menghadapi
mizan, timbangan amal. Ya, kerana semua itu disebut oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Kurang-kurangnya. Kan? Bimbang bagaimana memulai sirat al-mustaqim. Contohnya. Okey. Kemudian kata musannif, kerana sekarang ini. Nah, justru kenapa kita perlu sedih? Kenapa kita perlu tafakur? Jangan pakai perkataan sedih, susah dan sedih itu ya. Kenapa kita perlu tafakur? Kerana sekarang ini kamu berada di negeri. Nah, istilahnya musannif negeri. Ya, negeri ai kehidupan. Kerana sekarang ini kamu sedang berada di negeri ai kehidupan yang dipenuhi kesusahan. Negeri ai kehidupan yang dipenuhi kesusahan dan kesedihan. Nah, betul tak? Karena kita sebenarnya berada dalam kehidupan, istilahnya disebut negeri di situ. Kehidupan yang penuh kesusahan dan kesedihan, betul kan? Hadis Nabi tentang itu menyebut apa ya? Ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Itu bunyi hadisnya kan? Nah, ad-dunya, nah berarti kehidupan yang kita hidup sekarang ini, tempat kita hidup sekarang ini, sijnul mu'minin, penjara bagi orang yang beriman. Sebaliknya, wa jannatul kafirin, syurga bagi orang kafir. Ya kan? No, jelas. Nah, itu hadis terkait dengan hadisnya baginda Nabi tadi, terkait dengan hal yang kita sebutkan di sini. Ya, hal yang disebutkan oleh musannif itu. Karena sekarang kamu berada di negeri, nah, ai kehidupan dunia yang dipenuhi kesusahan dan kesedihan. Kenapa? Karena penjara. Penjara itu tempatnya kepayahan. Penjara itu tempatnya kesusahan. Tanya orang yang pernah masuk penjara, tahu dia macam mana. Kan? Susah, payah. Ini macam. Katanya kamu sedang berada di negeri penjara. Nah, itu ayatnya musannif. Kamu, ya kita di situ, sedang berada di negeri ai kehidupan. Sebut sudah tadi kan? Negeri ai kehidupan penjara. Nah, artinya apa di situ penjara ai? Kepayahan, kesusahan. Sabit daripadanya melalui kepayahan dan kesusahan. Betul kan? Allah menyebutnya di dalam Al-Quran sama saja. Akhirat itu negeri yang senang lenang bagi orang-orang yang beriman. Mewah bagi orang-orang yang beriman. Kan? Sehingga mereka menikmati nikmat itu senikmat-nikmatnya. Mau cerita walaupun tidak tahu cerita apa. Kan? Tapi gambarannya begitu. Nah, orang yang beriman itu hidup di dunia macam penjara saja. Tapi orang kafir hidup di dunia macam dalam syurga. Seolahnya begitu kan. Wa jannatul kafirin. Tapi orang beriman di hari akhirat kelak, nah dia hidupnya seperti syurga. Bahagia dia. Happy dia. Tidak ada yang menyakitkan. Tidak ada yang menyusahkan. Tidak ada yang memayahkan. Faham kah? Nah itu. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Nah jadi, kalau sudah kita berada di dalam negeri yang diistilahkan oleh Nabi sebagai penjara, nah, kesusahan, kesedihan itu perkara biasa saja kan? Nah begitu. Jadi, bagaimana sepatutnya kita? Nah, sepatutnya kita perbanyak istilah di atas tadi ya, perbanyak yang kita sebutkan sebagai tafakkur. Jelas ya, Mizi? Allah, Masya Allah. Kemudian kata musannif sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita itu tidak pernah berhenti daripada berfikir. Nah, tadi aku sebut sudah tafakkur kan. Jadi dicontohkan, dirujukkan kita kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka katanya, Nabi kita itu tidak pernah berhenti daripada berfikir. Nah, Nabi bertafakkur sentiasa.
Hanya saja dia seorang nabi, dia tidak bertafakur dirinya sendiri saja. Betul kan? Nah, dia lebih-lebih lagi bertafakur untuk umatnya. Karena dia seorang nabi, karena dia seorang rasul. Nah, sekurang-kurangnya kita bukan nabi, bukan rasul. Kita umat. Nah, tafakur bah untuk diri kita sendiri sekurang-kurangnya. Gitu kan? Nah, untuk diri sendiri pun kita tidak tafakur. Syok saja. Nah, kalau kita bilang syok itu nanti membawa kepada kebodohan dan gila, nah betul lah. Sekarang orang syok dia gila, tahu tak? Nah, begitu jadinya. Betul kan? Betul kan, Jul? Nah, aku tengok bak perangainya. Perempuan pun macam itu, lelaki pun macam itu. Kan? Pernah aku tengok di mana ya? Di airport mah. Tiba-tiba dia histeria sorang-sorang, tahu tak? Tengah tunggu kapal terbang mau pulang. Dia main game. Main game lah, aku agak saja. Tiba-tiba dia, satu suaranya dengar semua orang. Dia gila game. Itu bilang tadi. Seronok, terlalu gembira sampai-sampai jadi bodoh dan jadi gila. Nah, itulah yang terjadi. Okey. Jadi katanya baginda Rasulullah SAW, Nabi kita, panutan kita, penunjuk kita ini, ternyata beliau orang yang sangat tinggi tafakurnya. Ya, kita mencontohi beliau. Ya, itu sunnahnya. Sedikit gembira, bahkan dia sedikit gembira dan banyak berduka serta bersedih. Nah, itu kalau kita melihat kepada catatan-catatan hadis, rekod-rekod hadis, nah betul bah, menunjukkan Nabi SAW antara lainnya adalah sedih terhadap umat. Ya, ada satu hadis Nabi SAW menyebut, datang kepadaku Jibril, bunyi hadisnya begitu, memberitakan tentang umatku akhir zaman. Ya, suatu hari sahabat bertanya kepada Nabi. Nabi keluar daripada rumahnya ke masjid dalam keadaan yang berduka, gitu kan? Dalam keadaan yang berduka, sedih, tidak ceria, gitu. Nah, sahabat-sahabat pun bertanya langsung kepada Nabi wa Rasulullah, apa yang menyebabkanmu berduka sehingga berubah wajahmu? Nah, Nabi SAW mengatakan, Jibril datang memberitahuku keadaan umat akhir zaman, keadaan umatku akhir zaman. Itu antara hadisnya. Kan? Kemudian sahabat Rasulullah bertanya kepada sahabat, tahukah kalian apa yang berlaku pada umatku akhir zaman? Sahabat mengatakan, Allah dan Rasul yang tahu. Nah, besi hadisnya itu. Rasulullah tanya lagi, apakah kalian tahu? Nah, ada sahabat mengatakan, apakah akan datang bala bencana seperti mana umat-umat terdahulu? Sahabat menjawab begitu. Nabi SAW menjawab tidak. Apakah umat ini akan ditenggelamkan banjir seperti umat Nabi Nuh? Nabi SAW menjawab tidak. Ada 2-3 persoalan dikemukakan. Nah, akhirnya sahabat mengatakan, kalau demikian Allah dan Rasul yang tahu. Lalu Nabi SAW bersabda, yang aku khawatiri, yang aku bimbangi, Jibril memberitahuku, umatku akhir zaman, iman mereka gugur seperti mana gugurnya titis-titis hujan. Atau kama qala Nabi SAW. Nah, jadi Nabi bimbang sebab umatnya akhir zaman, iman itu seolah-olah tidak ada. Itu yang dibimbangi oleh Nabi. Tahukah? Kan? Iman boleh musnah, boleh rosak. Macam hujan turun saja. Itu gambaran. Itu yang dibimbangi oleh Nabi SAW. Itu yang disedihkan oleh Nabi SAW. Ya kan? Nah, hadis-hadis yang lain menyebut tentang Nabi bimbang umatnya tidak salat. Itu di antara kebimbangan Nabi SAW. Hadis yang lain pula mengatakan Nabi SAW bimbang umatnya jahil. Dan hal-hal ini sebenarnya berlaku. Memang berlaku. Yang Nabi bimbangi itu berlaku. Dengan kejahilan berleluasa. Buat macam mana? Dengan itu tentang apa lagi? Tentang tidak solat. Nah, tidak solat itu berleluasa. Tentang apa lagi? Tentang macam-macam, kan? Hadis Nabi itu terlalu banyak. Tentang maruah, tentang harga diri, semuanya disebut oleh Nabi SAW. Dan itulah yang kerosakan-kerosakan maruah dan harga diri itu pun berleluasa, sudah.
Gambaran-gambaran. Nah, itulah yang menjadi kebimbangan Nabi SAW. Berfikir saja dia, tafakur saja dia, berdoa saja dia, minta kelepasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Langsung tidak langsung Allah menunaikan, Allah memakbulkan 3 doa Nabi, betul kan? Jika Nabi minta, pertama diangkat azab daripada umatnya, ditangguhkan, ya kan? Nah, jadi umat Muhammad SAW tidak diazab seperti umat terdahulu. Dengan umat Nabi Nuh, Nabi Lut dan sebagainya, tidak diazab gitu, bah. Padahal kejahatan dalam umat ini terhimpun semuanya. Nah, lagi apa? Pertama, ya, diangkat. Ada 3 doa, aku lupa sudah. Nanti kita cerita, bah. Ingat kita cerita, lupa kita jangan cerita. Okey? Nah, yang kedua, baginda Rasulullah SAW itu sendiri sedikit gembira. Nah, kegembiraannya sedikit saja. Bahkan dalam riwayat Aisyah, hampir-hampir saja baginda Nabi SAW itu tidak ada waktu gembiranya. Dalam riwayat Aisyah. Ya kan? Nah, jadi sahabat bertanya, bagaimana Rasulullah SAW di rumah? Nah, Rasulullah solat. Itu hadis-hadis yang datang menceritakan Rasulullah solat. Nah, bagaimana dia bergaul denganmu? Seperti biasa, kata Ummul Mukminin Aisyah, makan. Kadang dia menyuapku dan aku menyuapnya. Gitu. Itu tentang pergaulannya. Kemudian sahabat bertanya, apakah Rasulullah SAW ketawa ketika di rumah? Aisyah menjawab, ya, ada kalanya. Tapi lebih banyak beliau sendirian. Kan? Jadi berdasarkan kepada fakta-fakta yang kita sebutkan tadi, ternyata Rasulullah SAW banyak berduka dan bersedih. Kenapa? Nah, 2 hal. Satu, dia melihat dirinya sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala dan memikirkan urusannya. Sekalipun dia maksum, gitu kan? Nah, yang kedua, dia memikirkan umatnya. Jadi tafakurnya itu terkait umat. Tafakur itu terkait dengan dirinya sendiri. Masya Allah. Ya kan? Dan nanti kalau Allah SWT kasih kita ilmu, kita pun perlu menggantikan Rasulullah SAW. Tafakur umat juga, Pak. Faham tak? Okey. Sedikit tertawa. Jadi kalau sudah banyak berduka bersedih, sedikit tertawanya kan. Nah, betul, Pak. Itu berdasarkan kepada fakta-fakta yang kita sebutkan tadi. Sedikit tertawa Rasulullah. Bahkan ada yang meriwayatkan ketawanya Rasulullah SAW itu tidak ada suara. Ya, hampir tidak didengari suara ketawanya. Itu yang disebut dalam hadis. Kalaulah kalian tahu apa yang ku tahu, nescaya kalian tidak punya masa untuk ketawa. Bahkan masa kalian dipenuhi dengan menangis. Nah, itu hadisnya. Ya kan? Hadis itu sahih. Okey. Baginda jarang sekali tersenyum. Nah, itu yang kita sebut tadi. Riwayat Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Jarang tersenyum dia. Nah, kita sekarang kena banyak senyum. Kita berpegang dengan hadis senyum itu sedekah. Jadi kita senyum saja. Semua orang kita senyum. Janda pun kita senyum. Anak dara orang pun kita senyum. Yang jual apa mesti? Teh tarik mengigau pun kita senyum. Nah, kita senyum saja semua orang. Dalil kita, senyum itu sedekah. Allah, ya Allah. Ya, baginda Nabi SAW jarang sekali tersenyum. Kecuali katanya, bukanlah tidak tersenyum, dia pun tersenyum juga. Jadi, tapi jarang. Jadi bagaimana? Kecuali untuk menyenangkan hati orang lain. Nah, dia tersenyum, berarti dia senyum untuk menyenangkan hati orang lain. Allah, Masya Allah. Sementara di dalam hati baginda sentiasa timbul kesedihan dan kesusahan. Itu kita sebutkan tadi. Ya. Sementara dalam hati baginda Nabi kita SAW, timbul kesedihan, timbul kesusahan. Kenapa? Karena dia tafakur, dia memikirkan keadaannya di hari akhirat kelak, dan dia memikirkan keadaan umatnya di hari akhirat kelak. Sebab itulah dijolokkan kepada baginda Nabi SAW. Tidak ada pencinta kepada umat lebih daripada Nabi kita Muhammad SAW mencintai umatnya. Ya. Istilah pecinta, Habib, Mahbub itu dijolokkan kepada Nabi SAW. Kerana tidak ada Nabi yang mencintai umatnya lebih daripada baginda Nabi kita Muhammad SAW. Nah, itu.
Masya Allah, betul. Kita mau selawat kepada Nabi pun berkira-kira saja kan. Padahal Nabi mencintai kita. Subhanallah. Pendekatannya seandainya bukan kerana para sahabat dalam urusan keduniaan, seandainya jika bukan kerana para sahabat, bukan kerana para sahabat Nabi yang mulia, ya, dalam urusan keduniaan, berarti ada urusan-urusan terkait dengan dunia, terkait dengan keperluan gitu, maka baginda tidak akan keluar dari rumah. Bahkan baginda tidak akan keluar daripada rumahnya. Masya Allah. Ya. Maka baginda tidak akan keluar dari rumah baginda. Betul lah. Dalam riwayat Aisyah menyebut begitu. Jika tidak ada keperluan, di sisi lain disebut keperluannya, keperluan menyampaikan maklumat dan sebagainya kepada para sahabat, Nabi tidak akan keluar daripada rumah. Duduk saja dia dalam rumahnya. Dan tidak akan duduk-duduk bersama mereka. Bahkan tidak akan duduk-duduk bersama dengan orang-orang ramai begitu. Nah, jadi seolah-olah Nabi tidak bersosialisasi. Bukan. Sosialisasi itu satu hal. Tapi Nabi lebih kepada tafakkur. Itu kan? Sosialisasi disebut sudah tadi kan. Apa-apa yang terkait dengan keperluan. Dan Nabi bersosialisasi. Bahkan Nabi keluar ke masjid jadi imam dan sebagainya. Itu kan, bermesyuarat dan sebagainya. Betul. Nah, tapi keadaan Nabi, ya, kita bercakap tentang keadaan Nabi, ternyata bahawa baginda Nabi SAW ini banyak tafakurnya, lebih banyak tafakurnya, ya, daripada santainya. Begitu, ya. Lebih banyak tafakurnya daripada santainya. Sehingga disebut di sini, maka baginda tidak akan keluar dari rumah. Kalau tidak kerana urusan-urusan keperluan itu, baginda tidak keluar daripada rumah. Kenapa? Kerana tafakurnya. Dia mengutamakan tafakur. Dia membanyakkan tafakur. Nah, kita membanyakkan santai. Santai, bantai. Macam-macam lah kita kan. Itu beza. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita ya. Kemudian kata musannif, wahai hamba jika khalwatmu. Nanti kita bincang selanjutnya. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Ada soalan kah? Tak ada soalan. Okey. Lepas mengaji ni kita jemput makan nasi lah. Gulai nangka. Malam ni kita makan nasi gulai nangka. Gulai nangka dengan ni kena ni siapa tak makan ugi dengan kijang goreng. Jangan tanya mai pada mana kijang. Siapa tanya aja sekali lagi, terus jadi tak karan. Jangan tanya. Makan je. Hanya nak tanya saya kira. Itu nampaknya nak tanya ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل